Merhaba arkadaşlar. Şöyle telefonu düzeltelim. Bugün sizlerle birlikte slime oynayacağım. Şöyle açalım. Şöyle yüzüm gözükmüyor biliyorum mu? Şöyle açalım şuraları. Arkadaşlar bu videoyu beğenirseniz geçemedim be. Videoyu beğenip beni takip etmeyi unutmayın. Abone olun. Takip etsin dedim. Böyle video geldiğinde ilk haberdar olun. Çanları açarak. Arkadaşlar bekleyin. Telefonu düzelteyim. Tamam, güzel oldu. Kuzenimin kanalına abone olun. Kuzenim kanalı Aslı Sıla Yusmer çizgi mi ne? Öyle bir şey yazın bulursunuz. Öyle. Kuzenim kanalına da benim kuzen, onun da kardeşi var, Yusumert adı. Yusumert kışkırtma yapıyor arkadaşlar. O videoyu ben izledim, beğendim. Ama çok güzel bir komik videoydu. İzlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar ben slime'ları yaparken böyle çok büyük olmasın diye ne tıraş köpüğü katıyorum ne bir şey katıyorum. Tıraş köpüğü yok. Bazılarının içinde katıyorum da. Kinetik kumdur, sıvı sabundur, krem değil. Yok. Ben sadece 1-2-3 tane slime jeli falan katıyorum. 2-3 tane falan. Bir çok az geliyor. Bir de slime bekledikçe küçülüyor ya. Bir kullanmıyorum o yüzden. O yüzden bir kullanmıyorum. 2-3 kullanıyorum. Üçüncü de böyle oldu arkadaşlar. 3 tane slime jeliyle. Ben slime jeli koyup borax koyuyorum. Bazen hani bir tanesinin içinde krem de koymuştum. Ama onu da çok az koymuştum. Bir tanesinin içinde de tıraş köpüğü. Arkadaşlar biz bir kere ciğer gibi bir tane slime yapmıştık. Ciğer bildiğin böyle. Şöyle masanın yarısını kaplıyordu arkadaşlar. Sonra böyle kusacak dedim. Babamla biz tıraş köpüğü bastırıyorduk. Ellerimize sıkıp slime'a vuruyorduk. Falan filan. O slime ne oldu biliyor musunuz? Balkonda bekletiyorduk. Balkonda da donmuş, çürümüş gitmişti. Arkadaşlar slime'ınız hani mesela elinize yapışıyor. Boraksınız bitti. Mesela benimkinin çok az kaldı ama şurada 2 tane daha var. Bir tane var. İkisinin buçuk çok az var. Onlardan da koyuyorum. Eğer boraksınız yok evinizde, slime'ınız çok cıvık, ne yapın biliyor musunuz arkadaşlar? Akşamda falan böyle cıvılmasın diye buzdolabınıza koyun. Kutuya koyun veya poşetinize koyun. Poşete koymanızı tercih etmiyorum. Çünkü poşete yapılıyor. Slime'ınız hani mesela şu kadarsa şu kadar kalıyor. O yüzden poşet tercih etmiyorum. Bir tane kap, uygun falan onları tercih ediyorum. Onlardan koyuyorum ben. Eskiden yapıyordum hatta böyle yapsın diye. Bir günde onu 2, 4, 6, 8, 10 saat falan unutmuştum. Pardon 24 saat yani bir gün unutmuştum. O kadar katı. Bakın arkadaşlar ben şöyle sıkamıyordum. Sıkamıyordum. O slime ne olmuştu? Krem katınca da çok kötü kokuyordu. Krem katmıştım. Sonra o çöp gitmişti. Çöp olmuştu. Babam krem kokularını sevmiyor. Onu atmıştı. Yani ben attım. O krem kokularını sevmiyor diye. Böyle slime'da da böyle affedersiniz de çok kötü kokuyor. Bir şey diyecektim onu diyemedim. Unuttum. Affedersinizi geri alayım. Çok kötü kokuyor. Ben slime'da krem kullanmayı tercih etmiyorum. Hani varsa evinizde kokusuz falan onları koyun diyorum. Kokusuz da krem var mı bilmiyorum. Arkadaşlar üstüme yapışır diye çok büyük yapamadım. Özür dilerim. Arkadaşlar bakın şimdi şöyle yaptım ya. Şuradan çıktı. Oraya da sıkıyorum. Şöyle sonra arkasını çevirin patlar. Şöyle. Yok gözükmüş. Püskülüymüş masanın.
Arkadaşlar kanalıma abone olup bunu söylemiştim, tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle, slime'ın rengi mavi, kamerada biraz mor gibi çıkıyor sanki. Sessiz bir odaya gidelim. Arkadaşlar bir de bir tane duyuru yapayım. Bizim aldığımız slime jelleri sağlığa zararlı değil arkadaşlar. Hatta şuradan bakayım sana. Şöyle. Sağlığa zararlı değil hiç bunlar arkadaşlar. Şöyle yazılışını söyleyeyim. S-I-L-L-Y-G-E-L yazılıyor. S-I-L-L-G-Y-G-E-L. Yani şöyle tersten okunuyor kamerada da. Şöyle S-I-Y-G-E-L. İGL. Şunun bulunduğunda genelde bazı varaklarda şu kızın bulunduğunda bazen koruyacağım Monalina 3 yaştan şey kullanılıyormuş. Bakayım içindeki yararı göreceğim. İşte tamam. Azar. Azar suyla karıştırarak ilave edeceğim. Şimdi siz suyla koymanıza gerek yok arkadaşlar. Hani mesela slime'ı birden şöyle buca etmeyin. 1, 2, 3, 4, 5. Böyle koyun. Ben genelde slime'larda 3 damlayı tam idare buluyorum. 5 tane çok fazla oluyor. 1 çok az, 2 yani orta. Ama 3 tam idare. Hani mesela diyelim şöyle şu kadar bir tane slime'ınız var. Ona 6-7 gider. Şöyle. Annem evi batırdı. Buranın toplaması bana kalacak galiba. Ay batırmamışım. Ay düşüyordu. Ay düşüyormuş. Ay çok korktum. Şöyle. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar ben bir tane kuzenimle dedim asla çizgi falan kanalında söylemedim bilmiyorum. O kuzenimle oynarken Aslı'sladım. Bir de Yusuf Mert onun kardeşi. Onlarla oynarken Roblox biliyor musunuz bilmiyorum. Onunla Roblox diye bir tane oyun oynuyorum. Onda böyle YouTube'a attığım videoları siliyorum. İnşallah okulun 1. günü videosunu mesela ben sildim kendi telefonumda. İnşallah YouTube'dan silinmemiştir. Öyle yapın bir bakın silinmiş mi diye, sevmediğiniz bir tane videoyu mesela diyelim. Şeyden silin, slime'dan silindi mi YouTube'dan. Ama arkadaşlar o videoyu kaydet yeri var. Oraya yapınca kim ne orayı videoyu kaldırsa bile galiba kaydedilmiş oluyor size galiba. Öyle düşünüyorum. Yani yoksa kaydetmeyin bir anlamı kalmıyor. Şöyle yapalım. Şeyde falan ben onları siliyorum çünkü Roblox oyununda çok takılıyor. Bir de internetim çok yavaş arkadaşlar. Yavaş gidiyor videolar. Bazen ben resim siliyorum, video siliyorum. Bir sürü şeyler, gereksiz şeyler geliyor bana. Böyle hani mesela diyelim 1000 tane fotoğraf çektim. Bir tane bırakıyorum hatıralı kalsın diye. Mesela annemle telefon şeyimi annemle çekmiştim. Onu da yapmıştım. Onu silmedim mesela. 3 tane falan vardı. Bir tane bıraktım. Onu da silmedim yani. Bir tane benim telefonumda özellik var. Onda efekt yapabiliyorsunuz. Bu neymiş? Mavi Samsung arkadaşlar. Samsung neydi ya? Android telefon. Kaç olduğunu bilmiyorum ama Samsung'un. Şöyle yapalım. Çok kötü uçtu arkadaşlar. Gördünüz mü bilmiyorum. Şuradan fış diye fışladı. Fışıramadım. Dur bakayım. Evet fışıramamış. Tamam. Eski pembe slime'ını da çöpe attım arkadaşlar. Çünkü açılmıyordu slime. Şöyleydi böyle. Böyle bile açılmıyordu. Mıncıklığı yoktu.
Güzel değildi slime, o yüzden attım böyle. Hani eli yapışıyordu. Böyle açılmıyordu. Clear bir slime'dı ama çok kötüydü arkadaşlar. Ben buna tıraş köpüğü katmadım. Gerçekten katmadım. Ama nedense boraksa falan herhalde boca ettim. Clear gözükmüyor. Sessiz bir odaya kaçın hemen. Evet arkadaşlar. Şöyle. Ay, çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bir tane şey var. Onu yapacağım. Şöyle yapalım. Kalkmasın diye. Şöyle alıyorsunuz. Slime'ınız böyle çıkmıyor tabii ki de. Sonra şöyle. Böyle döndürüyorsunuz. Şöyle oluyor. Bazen slime'ınız küçükse böyle çıkabiliyor. Küçük kalıyor falan. Yapışkan bir slime'ınız da iyidir. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bir daha yapıyorum. Şöyle benim taktiğimle. Sonra o yer yapınca da biraz beyazlıyor ama merak etmeyin. Slime'ın içinde güzel duruyor. Ve slime'ın içinde galiba rengini kaybediyor. Çünkü ben de kaybetti bile. Şöyle yapıp alıp size göstereceğim arkadaşlar. Bu gül size. Ama gitti. Artık sizin gözünüz değil. Hiç toprağın gülü. Çünkü şey olduğu için. Çok vurdum, pardon. Özür dilerim slime. Biraz boca ettim galiba ben sana. Boraksı. Hayır, no, ısırmıyorum. Şöyle hoppa hoppala cumbala bumbala. Arkadaşlar bana yorum yazın ama ben yorum kısmını nerede bilmiyorum. Bilmiyorum, YouTube kendi özelliğiyle kapatıyor. Hani ne bileyim, yasaklıyor YouTube. Kendi kendine falan. Pıtır. Arkadaşlar şeyde bir tane babamla doğa gezisinde babamın yüzünü merak ediyorsanız oradan sanki vardı. Arkadaşlar okulun ilk günü videosu, tamam mı? Orada bir sessiz bir şeyler diyorduk falan. Orada babamın sesi çıktı. Ona -3 verdim yazı yazmak için. Ben. İyi. Normalde 1. sınıf yapmıştım orayı. O evde. Okuldan 1. sınıfta ama -3 verdim. Normalde eksi atmak yerine -3 verdim. Böyle de bir öğretmenim yani. Evet. Arkadaşlar bakın, çok güzel bir slime değil mi? Şöyle. Şu an masaya yatıyorum arkadaşlar. Nasıl net göstereyim. Şu saydamlığını göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Çok küçük. Şu slime'da kamerada mor gözüküyor biraz. Çünkü mavi arkadaşlar. Gerçekten. Gitti yala. Falan bulursa. Arkadaşlar telefon gitti, bekleyin. Bekleyin. Ben de düşüyorum galiba arkadaşlar. Şöyle slime'ı açıyorum. Şöyle böyle yapıp da arkadaşlar bu taktiği size göstereyim şöyle. Bu değil. Tabii ki bu değil.
Arkadaşlar böyle patlatmadan bir baloncuk yapıyorsunuz. Baloncuk, paraşüt. Yoksa ne bileyim helyum gazı. Uydurdum şu anda onu. Ne diyorsanız siz ondan yapın. Ben baloncuk diyorum. Kim ne derse desin ben baloncuk diyorum. Şöyle yapıyorsunuz. Elinizle alıyorsunuz. Sıkıyorsunuz. Tabii çok alıyorsunuz. Arkadaşlar slime'ınız küçük mü? Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Ben de bilmiyorum ne yapıyorum. Niye bunu söyledim bilmiyorum. Tamam. Hoppa. Arkadaşlar çok güzel oldu. Şöyle. Arkadaşlar şimdi benim bir tane takvim var babamla. Arkadaşlar telefon gene gitmiş. Niye söylemiyorsunuz? Niye söylemiyorsunuz? Arkadaşlar gene gitti. Gene gitti. Şöyle arkadaşlar. Biraz şunu geriye alayım. İyi, tamam. Biraz şöyle ortalayayım. Tamam. Tamam çok güzel oldu. Arkadaşlar slime'ınızı böyle şey yapın. Slime'ınızı böyle yapın mesela şöyle hani şöyle kaplarda oluyorsan pufidik üstünde küçük küçük pıtırcıklar oluyor ya. Mikrofonunuz varsa piş diye içine soktuğun çok güzel ses çıkıyor. Benim öyle bir olma ihtimali yok. O yüzden ben yapamıyorum. Şöyle arkadaşlar. Şöyle yapalım. Slime çok taktikleri var ya. Ama slime yani. Sen çok fazla oldun yani. Oh be yapıştırdım. Şimdi şöyle yapalım. Arkadaşlar slime'ınızın içine biraz mesela diyelim çok siyah bir şeyiniz var. Slime'ınız gri yapmak istiyorsunuz. İçine biraz şey katın. Beyaz. Çok güzel olur. Arkadaşlar çok mındar ettim. Mındar. Şöyle arkadaşlar. Çok sıcak o da. Şimdi ya hemen patladı ama ya. Arkadaşlar size kuzenimle oynarken diyorum takılıyor Roblox'ta. O yüzden videoyu ben sildim. Böyle ara takıldığı zaman ne yapın biliyor musunuz arkadaşlar telefonunuzu? Parantez açtım. Orada telefonunuz takıldığınızda gidin gereksiz resimleri silin. Mesela ben çok şöyle yapmışım. Şöyle. Falan hep yapmışım, onları sildim. Bir iki tanesini hatıra olarak bıraktım. Rezil ettin beni slime. Niye katlıyorsun küçücük yerinden be? Herkes gördü bak. Ablalar abiler görüyor seni. Ablalar abiler görüyor. Arkadaşlar bu arada biz kirlenmeyi düşünüyoruz eve. Benim biliyorsunuz bir tane kuşum var. Biliyor musunuz bilmiyorum. Kuşum var. Bir de bir tane daha vardı eşi onun. Öldü o. Hatırlamak istemiyorum adlarını. Çok üzüldüm olduğun için. Kirlenme düşünüyoruz. Bir tane şeyden alabilirsiniz. Hayvansahilden.com .com yazmanıza gerek yok ama. Nokta dediğiniz hani normal şöyle. Yazı olarak. Yazı olarak değil. .com yazıyorsunuz. Oradan bakabiliyorsunuz. .com'suz da yazabilirsiniz. Bakabileceğiniz kedileri, köpekleri alabilirsiniz evinize. Biz de oradan bakacağız. Hatta bu videoyu arkadaşlar ben biraz sonra atacağım. Videoya. Ben yapıyorum. Videoya 1-2 sene oluyor falan bazen. Atıyorum mesela liseye gidiyorum. O zaman atıyorum. Ama şu an liseye gitmiyorum arkadaşlar. Gerçekten bunu 1-2 dakika sonra atacağım YouTube'a.
Slime saç girmişti. Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar. Şimdi şöyle telefonu elime alacağım. Ya bırakamıyorum ki bunu. Şöyle hepinize bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere.